Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. One, two, three, four, five. Anyway, we move as the ones. One, two, three, four, five. Yeah, I think one and two. Five. 1, 2, 3, 4, 5. 5 again. 1, 2, 3, 4, 5.
Ujabo malumwe. 1, 2, 3, 4, 5 kawetu. Hapa ndiye. Dupani. Hapa ndo ndiye. 1, 2, 3, 4, 5 lasta. Ndiye na. Ya ena tempo mabela kani. Hapo mbila mu. Normally that you wait 10, 5 now, but I said, then 1, 2, 3, 4, 5 now. What's up? What's up? Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.